Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, los yog ib tsoom kwv tij nyob pem toj nram, los yog ib tsoom kwv tij nyob txhua txhua lub teb chaws na. Kuv los nyob rau YouTube no kuv yuav los thov nej ib qho kev pab tiv tam kuv tus YouTube yom. Kuv nyuam qhuav los taab YouTube tshiab ces thov nej pab los tiv tam kuv tus YouTube pub rau kuv thiab yom. Kuv nim no tus YouTube no taab tshiab ces tsis muaj leej twg tau los tiv tam los saib kuv los caum kuv li yom. Ces hnub no kuv thiaj li ua ib qho me me video no tuaj thov nej sawv daws pab tiv tam kuv tus YouTube pub rau kuv thiab. Nyob leej twg los pom kuv tus YouTube no los thov pab tiv tam pab saib pub rau kuv thiab yom, los txhawb nqa kuv thiab yom. Ntawm no kuv kuj yuav los xab nawm tus li ntawm kuv tus kheej rau peb sawv daws kom nej tau paub yom. Kuv yog ib tug tub ntsuag na, kuv yog ib tug tub ntsuag uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau ib kwv tij ces nkawd kuj tau xiam tas na. Nkawd xiam tas ces nim no tshuav wb ob kwv tij na. Ces kuv yuav los piav txog qhov tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv wb nyob rau qhov twg rau qhov twg yom. Ces kuv yuav hais rau nej sawv daws tias txij li kuv xeev xwm paub los ces kuv niam thiab kuv tus tij laug thiab kuv peb nyob rau Vib Nais na. Peb nyob rau Vib Nais ces nim no kuv niam tau xiam rau Vib Nais lawm yom. Ces tsuas paub tias cov kwv tij lawv tham hais tias kuv txiv tseem nyob rau teb chaws Nplog no no xwb yom. Ces tom qab ntawd kuv txiv ho yuav tau ib tug niam yau, kuv txiv paub tias kuv niam xiam lawm ces kuv txiv yuav tau ib tug niam yau koj Hmoob Yaj los nrog wb ob kwv tij nyob rau ntawm kuv yawg lawv yom. Ces kuv niam xiam tas ces wb los nrog kuv yawg Nkaj Pov nyob na. Ces kuv txiv mam yuav niam yau, yog kuv txiv mam ho xa niam yau los nrog wb nyob niam yawg Nkaj Pov lawv ces ho tom qab ntawd ces kuv txiv yog rov qab los ces nim no kuv txiv lawv qab los txog ces peb nyob rau Vib Nais ces peb thiaj xam phaj los mus rau Tsheej Khas na. Ces peb los rau Tsheej Khas tsis paub tias tau tsawg hli los yog tsawg xyoo yom. Ces kuv txiv rov qab tuaj rau Tsheej Khas tuaj rau nim no Vib Nais ces kuv txiv tuaj ua cob fab nyob rau teb chaws Nplog, tuaj ua neeg hav zoov rau teb chaws Nplog no ces kuv txiv xiam lawm. Ces kuv niam thiaj li ho rov qab tau mus ua dua neej tshiab lawm yom. Ces wb ob kwv tij thiaj li rov qab ua ntsuag ib tom ntawd. Ces lam caj thaum kuv txiv coj peb los Vib Nais los mus rau Tsheej Khas ces peb los nyob rau pem 115 na. Peb nyob pem 115, ces kuv txiv xiam lawm ces peb nim no thiaj los nrog cov kwv tij nyob rau ntawm, peb nyob rau pem 115 ces kuv txiv tuaj mus rau teb chaws Nplog no tuaj ua neeg hav zoov ces tshuav peb kuv niam thiab kuv tus tij laug peb xwb ces cov kwv tij lawv thiaj tuaj tom peb los nyob rau ntawm A Kha 69 yom. Ces los nrog cov kwv tij nyob ntawd ces tom qab ntawd tsis ntev ces kuv txiv tuaj rau teb chaws Nplog no kuv txiv ho tuaj xiam lawm thiab. Ces thiaj li kuv niam thiaj mus ua dua ib lub neej tshiab rau tom ntej lawm. Ces thiaj li tso wb ob kwv tij rov qab ua ntsuag dua tom ob, ces wb los nrog rau cov kwv tij los nyob pem A Kha 94 na. Ces wb nyob pem A Kha 94 ces cov kwv tij lawv kuj tsis kam mus Mis Kas thiab yom. Ces lawv thiaj li hais tias li ces cov laus tsis kam mus ces lawv thiaj txiav txim siab los Nplog teb no yom. Ces lawv kuj coj peb cov me nyuam ntsuag no nrog lawv los rau Nplog teb no. Ces peb kuj los nyob rau Nplog teb, peb kuj los nyob rau lub no nroog Mees Nas no na. Ces yeej los thaum yus me me lawm tab sis nim no yus los nyob ces nrog lawv cov hlob cov kwv tij nyob ces yus kuj mam li los loj hlob los kawm ntaub kawm ntawv tas pos tsib nyob rau Nplog teb no yom. Ces yus mam li Yuav mus kawm tom ntej ces kuj yog deb ib nyuag ncua kev thiab ces txom nyem thiab ces yus thiaj ua ib siab tawm tsis kawm ntawv. Ces yus thiaj los yuav poj niam, kuv yuav poj niam rau xyoo 2000 txais nkaus 2001 na. Ces yus thiaj los yuav poj niam, yus thiaj los ua yus lub neej lawm. Ces yus niam yus txiv yeej tuag tag, thaum ntxov ntxov yus tso yus nrog kwv nrog tij nyob ces yus nrog lawv nyob, yus yuav poj yuav sev los lawv yeej nta lub ncauj lo lus lub dag lub zog kawg na, tab sis kev nyiaj txiag no ces lawv kuj yog tus mus qiv mus txais kev kwv kev tij coj los txhawm yus nqi poj nqi sev tag nrho na. Ces kuv dab laug lawv nyob tim Mes Kas ces lub sij hawm ntawd mas peb tseem ua sau ntawv xwb na, yus sau ntawv ib xa tim Nplog teb tuaj mus rau Mes Kas ces tseem ib hlis os. Ces lawv ho xa nyiaj tid los rau yus ces lawv xa tshev ces los ib hlis tid mam los txog yus na. Ces kuv dab laug, kuv thiaj sau ntawv tuaj mus rau kuv dab laug nkawd, kuv thiaj thaij wb khub niam txiv ib daim duab xa tuaj mus rau kuv dab laug lawv saib ces lawv thiaj xa nyiaj coj los them tag kuv thiab kuv tij laug wb cov nqi poj niam yom. Ces thiaj los ntxiv los xaws tag yus tej nqi poj nqi sev na ces tom qab ntawd los yus kuj mam li los ua yus neej. Yus los ua yus neej los yeej tsis muaj ib tug cuab yus tes cuab yus taw, yeej tsis muaj ib tug yuav phij cuam yus ib qho, ib lub lauj kaub, ib rab diav, ib lub tais na. Yus mam xeem mus ua zog, yus mam xeem yuav yus, yus mam li xeem coj los tsim yus lub neej xwb ces kuj txhais tau hais tias yus tsuas yog tias nim no siv zog mus ua zog ces tau txhiab puas nyiaj siv thiab ua mov noj ces tau mov noj xwb. Ces nim no kuv thiaj muab tham coj los qhia peb tias, qhia rau nej sawv daws paub tias kom thov nej pab tiv tas kuv tus YouTube thiab ho pab txhawb nqa kuv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob hauv YouTube nyob saum huab cua los yog tsoom kwv tsoom tij nej sawv daws pab tiv tas kuv tus YouTube no thiab yom, tsis hais cov kwv tij nyob rau sab Amelikas los yog cov txawm tsis yog kwv yog tij, ho yog nkauj muam yog txheeb yog ze, cov yog kwv yog tij los xij, cov tsis yog kwv yog tij txawm yog peb ib haiv Hmoob xwb los nyob txhua txhia lub teb chaws los thov nej pom kuv lawm ces nej ho pab los tiv tas kuv tus YouTube no kuv thiab yom. Ces tej zaum tom ntej no kuv tus YouTube no kuv kuj tseem yuav ua hu zaj puav nkauj ua tsov rau hauv no pub nej mloog thiab. Tej zaum kuv kuj ho yuav thaij kev ua liaj ua teb ua noj ua haus rau nej sawv daws saib yam hais tias nej twb tsis raug rau nej nyiam nej saib los kuj thov nej saib, thov nej pab tiv tas kuv tus YouTube thiab yom. Ces hnub no kuv thiaj los thov kev pab ntawm nej kom nej pab tiv tas kuv tus YouTube no rau kuv thiab. Kuv los taab tshiab ces tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj kwv muaj tij leej twg yuav los pab tiv tas los no uas txhawb no kuv tus YouTube no kom ho nce thiab na yom. Ces thiaj li thov tag nrho tsoom kwv tsoom tij sawv daws nej txhua leej txhua tus na, nej ho pab los txhawb nqa los no tiv tas kuv tus YouTube no pub rau kuv caum kuv thiab. Nej txawm ho leej twg muaj YouTube tshiab, peb sawv daws sib pom nyob rau YouTube los peb mam li sib pab tiv tas rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Thaum kuv tsis tau muaj YouTube no los kuv saib xwb ces kuv yeej mus tiv tas lawv tej YouTube li na. Xws li lawv cov YouTube uas muaj muaj koob nrov npe los ces kuv yeej mus tiv tas tag, kuv yeej mus saib lawv na. Ces nim no hnub no kuv thiaj xav tias hnub no kuv los tsim ib tug YouTube no tau lawm ces kuv xav kom nej sawv daws ho los pab txhawb nqa los tiv tas kuv tus YouTube no pub rau kuv thiab. Peb tsoom kwv tsoom tij, tus hlob tus yau, txhua leej txhua tus nej los txhawb nqa kuv tus YouTube no lawm los kuv yeej muaj lus ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Es qhov no ces kuv yuav coj nej peb los saib rau hauv peb lub zos yom. Peb los nraum Thaib los nyob rau hauv lub zos Mees Nas no ces, lub nroog Mees Nas no ces peb nyob rau lub zos Thooj Phias Vib Lais yom. Ces kuv yuav coj nej coj los saib txog ntawm peb lub zos no ib puag ncig hais tias nim no kev tham mab xaj los yog kev ua liaj ua teb qoob loo zoo mus li cas rau li cas yom. Ces kuv yuav no coj nej los mus saib thaij me ntsis tham mab xaj kev liaj teb qoob loo rau nej sawv daws saib thiab peb lub zos rau nej saib na es thov nej zam txim txawm thaij tau tej qho hais tias nim no tsis raug ntsej tsis raug muag twb tsis zoo saib rau nej sawv daws saib sawv daws pom los thov nej zam lub txim pub thiab na. Nyuam qhuav los ua YouTube tshiab ces tej zaum twb tsis txawj thaij, thaij tau co co los yog laim laim rau nej saib los thov nej ua siab ntev, thov nej ua lub siab loj nej pab saib pab caum kuv tus YouTube no thiab es muaj lus ua nej tsaug ntau. Es qhov no kuv yuav coj nej los saib rau peb lub zos na es muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau nej sawv daws peb sib ntsib dua lwm daim duab movie nyob rau YouTube no na. Nim no yog peb lub zos na, peb lub zos Thoob Phiam Vib Lais. Peb yog cov Hmoob thiab cov kwv tij Nplog thiab, sawv daws los tim Thaib los na, los Xeev Khas los thiab los nram Nas Phau thiab los Phab Nab Nib Khoom los nyob ua ke rau no. Lub roob no sab nraud ces yog Naj Khoom na. Thaum peb los txog no xyoo 92 93 peb los nyob rau no ces peb tuaj mus qhov no, taug lub laj roob no peb tuaj mus txiav xyoob los ua tsev puag tim lub roob ntse ntse hauv dub loj zog tim no na. Peb txiav xyoob puag tim no ces coj los ua tsev na, coj los xov tsev na. Lub roob ntawm no kuj yog ib lub roob thaum peb cov kwv tij Hmoob sawv daws khiav tsov khiav rog los hla rau los lub roob no na. Peb los txog no ces Nplog tias, lawv cov Nplog ib txwm nyob no lawv tias thaum Hmoob ua tsov rog Hmoob khiav los ces Hmoob los hla lub dawm pem no los mus rau sab nraud ces hla Naj Khoom mus rau Thoom Xim Mim ces mus Thaib teb na. Ces cov khiav dhau los kuj dhau, cov khiav tsis dhau los kuj raug tag lub neej txoj sia rau pem tej kwj ha pem no los xws li tim tej taw roob tim qab tsuas tim no no na. Ces kuv yuav thaij peb lub tiaj, lub nroog Moos Nas no rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau saib na. Cov roob no ces yeej koos tag peb lub tiaj no na, cov roob no na. Lub roob pos pos huab muaj cov huab dawb dawb tim no ces yog lawv lub roob Lam Theeb. Thaum Hmoob nyob tim lub dawm muaj ob tsob ntoo no thaiv lub dawm qis los nws hauv na. Ces peb los ces peb kuj los nyob rau hauv no ces puag tim cov huab dawb dawb tim no ces yog lawv lub hau dej Nab Xees na, lawv ua dej puag tim no los rau peb cov Hmoob thiab cov Nplog sawv daws ua liaj rau nyob rau lub nroog no, ua dej puag tim qhov huab dawb dawb tid los na, qhov huab qis qis tid los na. Tim no ces yog lub roob Phuab Laj Pheej na. Lub roob huab muab ntsauv tag nyob ncaj nruab nrab no ces yog roob Phuab Laj Pheej na. Ho lub roob tus tus ntawm no ces yog roob Phuab Kham no na. Ces kuv yuav thaij peb lub nroog lub tiaj no rau nej sawv daws saib, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nej pab pab caum kuv tus YouTube, tiv tam kuv tus YouTube thiab na. Lawv cov laus lawv paub lub tiaj no na, thaum lawv ib txwm nyob ces lawv paub lub tiaj no zoo ua noj ua haus ua liaj ces khiav mus Thaib teb ces tsis kam mus Mes Kas ces rov qab xav phaj los nyob rau lub tiaj no na, rau qhov nom tswv txais los nyob rau lub tiaj no ces thiaj rov qab los. Nplej ces zoo mos nyoos npaum nej pom no na, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tsis hais leej twg daim ces nplej yeej zoo npaum no xwb na. Qhov no ces yog kuv cov nplej na. Cov no nplej liaj tab sis peb cog noob ib yam cog nplej teb na, peb muab cog li cog nplej teb ces peb sawm muaj muaj nag no ces nplej twb loj loj no lawm. Ces twb yuav ua plab lawm twb nqoov kav na. Kuv ua qhov no rau pem tom lub tsev na. Nplej kuj yog zoo kawg. Qhov no yog kuv cov nplej na. Peb zos ces nyob pem no yom, tom qab mas kuv tuaj puag tod thaij tab sis tim no kuv los rau tom no. Qhov no yog qhov kuv ua, kuv ua txij puag pem qhov zoo nkaus tus ntswg siab dub nyos pem cov nplej uas siab zog pem ncaj los puag tod na. Ces kuv ua txij los rau puag tom cov pob kws puag tod los raws li qhov tus ciam no yom. Peb teb chaws no nplej zoo na, peb teb chaws no na, tau muaj 30 tawm xyoo no nplej yeej tseem zoo no na. Thaum lawv cov laus lawv paub phwb thib no lawv xam phaj rov qab los nyob hauv no los lawv yeej paub zoo ces phwb thib hauv no los ces tiaj thiab yeej tau ua liaj ces zoo li no na. Ntawm no yog ntawm txoj kev. Ntuj mas los nag loj tiag tiag, dej liaj, dej ces nyab liaj tag paim tag no los rau txoj kev. Qhov no ces yog dua tim kev tsheb loj yom. Qhov no ces yog dua pem peb zos. Peb zos ces muaj txoj kev no mus puag pem. Ces sawv daws ua liaj ua teb ces raws li ob sab ntug kev no, rau puag pem tej taw roob pem los mus rau puag tim qhov pas tas kuv thaij rau nej saib puag tim no na. Ces xyoo no kuv ua kuv niam hlob nkawd daim no, kuv tus kwv nkawd tus tub pem Kaus Lim ces kuv thiab kuv ib tug kwv ob leeg sib faib ua, ib leeg ua ib nrab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, mam sib ntsib dua na. Ces peb hoos hias kawm ntawv ces nyob tim no na. Peb lub hoos hias uas peb los nraum Thaib los lawv tuaj ua rau me nyuam yaus kawm ntawv ces nyob tim no.